Selamat pagi dan salam sejahtera. Pertama sekali kita bersyukur kepada Tuhan Yang Maha Kuasa yang telah memberikan kesempatan untuk mendengarkan video tentang pengajian moral, yaitu topik yang pertama berkaitan dengan pengenalan kepada konsep moral. Pada topik yang pertama ini ada beberapa kandungan yang perlu kita perhatikan. Yang pertama adalah berkaitan dengan definisi moral, akhlak, etika, dan nilai. Yang kedua adalah faktor yang mempengaruhi moral. Seterusnya adalah nilai dalam kehidupan manusia. Keempat, jenis dan fungsi nilai moral. Yang kelima, perbezaan nilai moral dengan undang-undang, adat, dan agama. Dan yang terakhir adalah berkaitan tentang etika pernyataan normatif dengan etika pernyataan deskriptif. Masuk kita kepada definisi moral. Moral itu berasal daripada perkataan Latin ataupun bahasa Latin, yaitu moralis, yang membawa maksud hubungan antara sesama manusia. Moral adalah merujuk kepada tingkah laku, amalan, perbuatan, dan nilai-nilai baik seseorang ataupun nilai buruk yang dilakukan oleh seseorang. Kemudian, moral ini adalah suatu tindakan yang kita lakukan secara zahir walaupun kadang-kala bertolak belakang dengan apa yang ada dalam jiwa seseorang. Sebaliknya adalah akhlak. Akhlak itu berasal dari bahasa Arab yang membawa maksud adalah tabiat ataupun budi pekerti, atau juga disebut sebagai tingkah laku dan perangai. Akhlak bermaksud keadaan kejiwaan atau hati yang akan membentuk tingkah laku seseorang manusia. Akhlak seseorang adalah lukisan jiwanya, dan akhlaknya orang Islam itu bersumber daripada Al-Quran dan sunnah Rasulnya. Dan yang terakhir adalah berkaitan dengan etika ataupun nilai. Etika berasal daripada perkataan Greek, yaitu ethos, yang merujuk kepada perlakuan seseorang. Etika artinya suatu disiplin atau peraturan yang menentukan sama ada sesuatu perbuatan itu baik ataupun buruk. Kesimpulan, etika adalah satu disiplin yang akan dapat memberi maklumat kepada kita apakah sistem moral yang diamalkan oleh satu kelompok tertentu. Di sini nanti kita akan nampak perbezaan di antara ketiga poin tersebut. Yang pertama, moral itu berasal daripada perspektif barat, kemudian akhlak pula daripada perspektif Islam. Etika merupakan suatu set peraturan yang dibina oleh seseorang, individu, masyarakat, ataupun suatu negara. Fokusnya, moral lebih menjurus kepada amalan dan perlakuan luaran yang dizahirkan oleh seseorang. Akhlak pula menjurus kepada keadaan dalaman ataupun hati seseorang yang akan membentuk tabiat luaran menerusi perbuatan. Etika adalah satu set peraturan yang berkait rapat dengan nilai-nilai moral serta norma kebiasaan sesuatu masyarakat. Sumbernya pula, moral diperolehi menerusi pengamatan ataupun pengamalan individu ataupun sesuatu kelompok masyarakat, sedangkan akhlak pula bersumber daripada Al-Quran dan sunnah Nabi Muhammad SAW. Ciri-cirinya, moral sentiasa berkembang dan berubah mengikut situasi dan masa, berbentuk duniawi, menggunakan logik, akal, tanpa asas agama yang konkret. Sedangkan akhlak pula adalah merupakan sesuatu tingkah laku ataupun perbuatan dalaman yang tidak akan berubah-ubah dari suatu masa ke semasa. Seterusnya adalah faktor. Ada beberapa faktor yang mempengaruhi moral seseorang. Di sini kita bahagi kepada dua. Yang pertama adalah faktor dalaman, yang kedua adalah faktor luaran. Faktor dalaman yang mempengaruhi moral seseorang itu adalah adat. Yang pertama adalah adat, agama, naluri, genetik ataupun keturunan seseorang. Kemudian semua ini akan mempengaruhi moral individu seseorang. Kemudian faktor luaran yang akan mempengaruhi moral seseorang diantaranya adalah persekitaran, rakan sebaya, keluarga, pendidikan, dan juga media massa. Di poin yang seterusnya kita akan lihat tentang masalah nilai dalam kehidupan manusia. Nilai adalah sesuatu benda ataupun perkara yang boleh dilihat dari segi harga, satu konsep untuk menilai sesuatu kebaikan ataupun keburukan seseorang. Ada beberapa contoh nilai ini. Yang pertama adalah nilai dari aspek materialistik,
yang kedua adalah aspek kemoralan, dan yang ketiga adalah aspek intrinsik. Kalau kita lihat daripada aspek materialistik, misalnya adalah uang kertas Rp10, dalam uang kertas tersebut akan bernilai bagi seseorang dan juga tidak bernilai bagi seseorang. Begitu juga dengan duit yang Rp50 misalnya, dia akan bernilai dari segi harga bagi seseorang dan boleh jadi mungkin bagi orang lain tidak bernilai. Mungkin lebih daripada itu bagi seseorang barulah dianggap bernilai. Kemudian aspek kemoralan pula, misalnya adalah seseorang yang mencuri uang Rp10 dengan seseorang lagi yang mencuri uang Rp50, itu memiliki aspek kemoralan yang sama, yaitu kedua-duanya kita anggap sebagai orang yang tidak bermoral walaupun nilai uang itu berbeza antara Rp10 dengan Rp100. Kalau orang menilai pula aspek nilai itu dari segi intrinsik, maka seseorang itu akan menilai kualiti dalaman diri seseorang. Walaupun orang itu miskin, tapi kalau seandainya nilai dalaman dia bagus, maka orang tersebut dianggap bernilai bagi orang lain. Begitu pula sebaliknya, kalau seseorang itu menilai seseorang itu dari segi luaran ataupun harta benda saja, walaupun dia kaya, tapi kalau seandainya dia itu kedekut ataupun mungkin orang yang sombong, maka bagi seseorang, orang tersebut tidak dianggap bernilai. Karena apa? Karena orang ini menilai sesuatu itu dari segi intrinsik, bukan dari segi ekstrinsiknya. Baik, jenis dan fungsi nilai moral. Nilai moral ini memiliki jenis-jenis ataupun fungsinya sendiri. Yang pertama ada dipanggil sebagai nilai instrumental ataupun nilai ekstrinsik. Nilai instrumental ini adalah nilai yang diterima ataupun ditolak sebagai alat untuk mencapai suatu matlamat ataupun tujuan. Ianya bergantung pada nilai lain untuk mencapai suatu matlamat tersebut. Contohnya adalah perbuatan Amerika ketika mengadakan bom Hiroshima di Jepun, maka itu dipanggil sebagai nilai instrumental karena tujuan ataupun matlamat daripada Amerika adalah untuk menamatkan peperangan yang dilakukan oleh Jepun kepada negara-negara lain. Maka perbuatan tersebut dianggap bermoral. Kemudian yang kedua adalah nilai intrinsik. Nilai intrinsik itu adalah nilai dalaman seperti kasih sayang, perhatian, simpati, belas kasih kepada orang lain. Maka itu dipanggil sebagai nilai intrinsik. Maka setiap orang memiliki nilai intrinsik dalam diri masing-masing. Kemudian nilai subjektif, kualiti yang diterima ataupun ditolak berdasarkan pendapat individu. Ini individu seseorang, boleh jadi pendapat individu ini begini, boleh jadi juga pendapat orang lain tidak sama seperti pendapat kita. Makanya itu dipanggil sebagai nilai dipanggil sebagai nilai subjektif. Kemudian kalau nilai objektif itu adalah nilai yang bebas daripada pandangan pribadi ataupun pihak tertentu. Maka ini boleh jadi semua orang bersepakat dengan nilai tersebut. Misalnya adalah peperangan yang dilakukan oleh Israel kepada Palestina, maka majority setiap orang tidak bersetuju dengan tindakan yang dilakukan oleh Israel kepada Palestina. Kemudian nilai relatif. Kalau nilai relatif itu adalah peraturan diterima atau ditolaknya sesuatu peraturan oleh masyarakat untuk mencapai matlamat tertentu. Maknanya suatu kumpulan itu berbeza pandangan antara satu sama lain. Misalnya boleh jadi mungkin di negara Malaysia ini sekumpulan anak muda yang melakukan pertandingan bola sepak dengan menggunakan seluar pendek itu bagi orang Melayu tidak bagus. Tapi bagi kaum yang lain berseluar pendek di lapangan ataupun di padang bola sepak itu suatu yang baik. Karena apa? Karena setiap kaum dia berbeza pandangan masing-masing. Kemudian nilai mutlak. Nilai mutlak adalah semua orang ataupun semua negara ataupun semua masyarakat bersetuju bahwa perbuatan tersebut adalah tidak benar ataupun dilarang. Contohnya misal adalah orang yang tidak menikah tetapi mereka telah satu rumah ataupun tinggal satu rumah, maka itu semua orang sepakat tidak baik. Kemudian fungsi nilai moral. Nilai yang pertama adalah nilai ini bertindak sebagai ukuran yang membantu individu mengenal pasti kedudukannya dalam sesuatu isu moral ataupun isu sosial.
Kemudian juga sebagai dasar untuk menentukan apakah harus dicoba, dihujah, diubah ataupun dipertahankan. Yang ketiga, sebagai satu panduan untuk menyelesaikan konflik serta membuat keputusan. Dan yang keempat adalah nilai bukan hanya sebagai merangsang saja, malah dianya menghadkan perlakuan seseorang. Maksudnya, semakin tinggi nilai seseorang, maka dia semakin berhati-hati untuk melakukan tindakan yang tidak baik di hadapan orang lain. Oleh sebab itu, dia akan hadkan perbuatannya bila berhadapan dengan orang. Kemudian, di sini kita juga akan lihat perbezaan di antara peraturan nilai moral dengan adat istiadat. Nilai moral sama dan dipatuhi setiap masa dan di mana-mana tempat saja. Sedangkan adat pula adalah setiap kaum mempunyai adat sendiri dan penafsiran adat itu berbeza antara satu kaum dengan kaum yang lain. Kemudian juga adat istiadat itu disampaikan secara lisan dan ianya kadang dilakukan turun-menurun dari satu generasi kepada generasi yang lain. Kemudian perbezaan antara moral dengan agama. Kalau moral, peraturan moral direka oleh manusia untuk menjaga kebaikan individu tersebut. Sedangkan kalau untuk agama pula, setiap agama mempunyai peraturan dan nilai yang tercatat di dalam kitab suci agama masing-masing. Kedua-dua ini sebenarnya tidak boleh dipisahkan karena agama selalu menjurus kepada kebaikan dan jarang agama mengarahkan penganutnya kepada keburukan. Sedangkan moral itu juga sama, mengarahkan seseorang untuk bertindak baik. Kemudian kalau moral pula adalah tidak menentukan tempat dan waktu untuk menjalankan amalan moral. Sedangkan kalau agama menetapkan tempat dan waktu untuk melakukan ibadah. Sedangkan moral tidak, di mana-mana saja kita boleh melakukan tindakan yang baik. Sedangkan kalau agama, tidak semua waktu kita boleh melakukan ibadah. Boleh jadi mungkin kalau misalnya dalam agama, ada agama Islam misalnya sholat ada waktunya, puasa Ramadan ada waktunya. Begitu juga dengan agama yang lain, ada waktu-waktu tertentu bagi mereka untuk melakukan ibadah. Kemudian kalau kita lihat pula perbezaan di antara moral dengan undang-undang. Kalau moral merupakan nilai pri kemanusiaan yang merupakan satu persetujuan kelompok manusia tertentu. Sedangkan kalau undang-undang, ianya ditulis, dibahaskan, diluluskan dan dikuatkuasakan oleh parlimen. Kemudian yang kedua, dari segi undang-undang pula, nilai membentuk tingkah laku adalah lahir daripada kepatuhan terhadap undang-undang. Kedua-dua ini juga tidak boleh dipisahkan, namun kadang dia memiliki perbezaan. Misalnya boleh jadi suatu tindakan itu salah dari segi moral, tetapi belum tentu lagi salah dari segi undang-undang. Begitu pula sebaliknya. Boleh jadi perbuatan tersebut itu tidak salah menurut moral, tapi boleh jadi mungkin salah menurut undang-undang. Misal contoh, kita menghina ataupun mengejek orang yang OKU, itu mungkin dari segi moral adalah salah, tapi mungkin dari segi undang-undang tidak ada masalah. Artinya seseorang yang mengejek orang kurang upaya tidak perlu ditangkap oleh polis dan sebagainya. Kemudian yang terakhir adalah pernyataan konsep etika normatif dengan deskriptif ini. Dia terbahagi kepada dua. Yang pertama ada pernyataan normatif. Pernyataan normatif itu adalah pernyataan yang mengandung konsep nilai. Di dalamnya ada nilai yang perlu kita lihat, sama ada nilai baik ataupun nilai buruk. Sedangkan deskriptif pula adalah dia adalah sesuatu yang fakta. Sesuatu yang fakta tanpa melibatkan nilai di dalamnya. Contoh misalnya kereta itu berwarna biru, ataupun kita katakan di Malaysia rombakan kabinet adalah di bawah kuasa Perdana Menteri, atau kita katakan bahwa di Kuala Lumpur terdapat menara berkembang. Itu adalah fakta dan tidak ada di situ konsep nilai yang perlu kita nilai. Tetapi kalau secara normatif itu perlu kita lihat nilai. Contoh misalnya kereta berwarna biru itu harganya sekian juta ringgit misal. So nilai yang kita lihat di situ adalah dari segi jutaan ringgitnya tersebut. Oleh sebab itu, ini saja mungkin yang perlu kita lihat daripada topik yang pertama berkaitan dengan pengenalan kepada konsep moral dan etika. Terima kasih.